ar yn amser na, dim lot dyn nhw'n gallu trefili, dim ceir dyn nhw. O na, wel, Pyrni, o ti'n dipendo ar y bysys i fynd i Llanelli, Abertawe neu Gymyrddin. Wel, rhywun peth, o'n nhw'n ffynu'n anodd o'r ato ni, so dylanwad fwy Saesnig ar dalwr fel Abertawe ddim yn dod ato ni wedyn. Wrth gwrs. Heddi, wrth gwrs, maen nhw'n gallu dod ato ni'n haws. Pawb yn fwy symudol. Cofio nôl i dechrau 60au, wel, dath y ci o'n nhw gwaith glo y Tramble, ond bod eisiau'r gweithwyr oedd yn gwaith Tramble i fi lawr i'r gwaith glo newydd o lawr yn Cynaedre. A dath lot o dyrrams lawr dyn ni Pyrni, ac as Tir Beca, le oedd cyn gar rygbi Tramble, bildo nhw estate o dau fyna mwyn rhoi tai i'r dyrrams. Ond oedd e'n haws bod nhw gyd yn dod i deall Cymraeg, a siarad Cymraeg oedd rhaid. Oedd rhaid yn nhw, oedd ni ddim yn deall nhw. Ond bydd hynna'n digwydd heddi, bydd e'n anodd i ni Gymreigion o'n llwyr, mae'r ysgolion yn lle gwell os bydd nhw'n categori A. Lle bydd e'r plant yn cael eu Cymreigio, ond prynu yn y gwaith oedd yr oedolion yn cael eu Cymreigio yn y gwaith. A mae lot o deuluoedd rhain erbyn heddi yn Gymru Cymraeg. Odyn. Y plant wedi codi lan y plant, ie.